Scenarijo za predstavu Uspani Krasavec napisala Jelena Fačal, ktorá ju i režirala, a glumeli členi i zanjati u združenju Belava ptica. Malo sam se igrala, izmiješala. Daku som še bavela, pomišala som rižni skazki i osobizostih skazkog, že bi bilo šmišne, interesantne i calkom nezvičajne. U predstavi glumija dzeci i odrosnuti členi združenja Belava ptica z ušitskih troch objektoh, co mi okreme Milo, Bonje, uključeni lje mali dzeci, ali i odrosnuti ľudze, ktorí še žadaju prikazati u inšakim švetlu, že bi še šitski opuščeli i zabaveli. Bolo nam šitskim interesantno i uživali sme i nazdavam še, že to publika počustovala. Co ti glumel? Máš ako čiž mama? I bolo ti ťažko zapamätať tekst? Nie. Ljubim recitovati. Jak ti še páči glumic u predstavi tak pred ľuďmi? Fino. Baš sam šešljivý. U velikej sali Doma kultúry Ruski Kerestur stej na hodi bolo veľo publiky, a medzi prisutnima boli veľočisleni rodiči s decmi. Aplauzi, ktorí glumci dostavali pre celú predstavu i najmocnejší na koncu, ukazali, že naiste vredzel trud, ktorý uložený do nej.